ta leh Kawlgam mi, gamsung gampua mi khempeuh sungah i kikup tangtang kul lo a i kithukimpih thu khat om hi. Tua pen bang, ei mi pen mi nam neu a hong kingaihsun ei ve maw? Ei mi sung nangawn ah zong i kikup thu khat la khat i kikup ciang i kithutuahpih ding pen haksa mahmah hi. Tua kawmkal ah bangci dia tangpi tangta, ulian uneu lakah i kithukimpih thu pen bang hiam cih leh Kawlgam pilna hoih lo hi cih hi lai zang hi. Angtang huai lo tangtang sam kei. Hi, tuni in ah ka gen ding in ah, i Kawlgam pilna hoih hi, hoih hi, hoih lo hi cih sang in ah, kumpi in mimal khat, a minam ta ding mate, bang pilna hong pia hiam? Tua sungah ei mimal khat ciat in bang sehtan ngai hiam? Sehtan i cih ciang in ah hamphatna zong hi ding, ei sepkhiat ding zong om ding hi. Tua bek tham lo in ah sehtan hong kipiak ciangin zong a sang lo zong om ding hi, gupna thu tawh bang kibang zen mate. Sehtan, a sang lo zong om ding i cih ciangin ah, kumpi in ah hih, a chikan pinya i tawh, tuni a i gen ding thulu tawh kisai mate, a chikan pinya i tawh kisai. Minam khat, ei mimal khat ciat, a gam mi khat ciat hong piak hi napi in ah, pawlkhatte pen private sang pai ci bang ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, a ngah lo ngiat zong om mite mate. Tua sehtan tawh kisai, en bangci sa ni hiam cih zong thu khat a kikum ni. Tua khit ciangin ah, hih sehtan hong piak veve lakah a kikim ciat a kumpi in hong piak hi napi in mi pawlkhat in ah a ngahna ding uh a haksa deuh om hi cih zong phawk hang. Tua hi in ah tuni ka thulu ding ka kikup uh ciangin mate hih, Kawlgam kikhelna khong gen ni cih sawm. Ahi hangin ah kikhelna cih pen, mainawtna zong om thei. Tua kei leh i nungpaina mate, kinungkaihna zong om thei, kikhelna cih gen lo in ah, Kawlgam sungah bang pilna om hiam, bang pilna a chikan pinya i a ding, kumpi in bangteng sem khin hiam, cih kikup ding in ah hong telkhia ing. In ah ka thulu ding, tuni ka thugen ding pen, part thum in ah gen sawm ing, part khatna mate, hih, pilna tawh kisai, kumpi in ah bangteng ah, upadi tawh kisai bangteng nei khin hiam. Tua bek tham lo in ah tua pilna pen bangci lampi in ah pia hiam cih, thu khat in gen ni. Tua khit ciangin ah tua hong piak nasepna sungah bangci dan a kikhelnate kisem hiam. Tua hi in ah, a thu thumna ah bangci gen ding hiam cih leh, ei mimal khat ciat mate mipi in bangci dan a tua kikhelna sungah kihel thei ding hiam cih, kikumkhia dingin hong telkhia ing. Next slide. Tua hi in ah, hih tangah, i vekpi in ah i muh theih mah bangin ah Kawl lai in hong at mai ing, tuni ka PowerPoint slide te pen mate Kawl lai le Mang lai in hong at mai ing. In ah, a masa pen ahi hi, upadi tawh kisai bangteng om khin hiam cih, en ni. Upadi tawh kisai ka tel ciangin zong in ah, hih bang a, Human Rights Convention khong zong om ding, tua khit ciangin ah, ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ sungah zong om khin om hi. Ahi hangin ah ken pinya i upadi sungah teng bek hong tel mai ing. In ah, definition in ah hih အခြေခံပညာရေး cih pen bang hiam cih leh, i tangah i muh mah bangin mate hong simkhia nawn kei ning in ah, a bul lam pilna ei pau in bang kici hiam thei khang in ah. Tua mate i foundation na i sep theih nading in ah, a အခြေခံ hong pia ding mate mi khat i hih nak leh i theih dia kilawm teng i theih theih nading pilna hi ci-in hong gen nuam ing. Tua hi in ah a nuai a pen ah hih ka kho pen ah en leng hang. Hih pen kumpi in mate, Kawlgam kumpi in zong i piak zawh tantan in ah, a mimal khat ciat, a gam mi khat ciat uh a ding hih pilna pen pia nuam hi ci, hong theisak nuam ing. Tua in ah a thumna hih ka kho pen ah bang hiam cih leh Kawlgam mi, mimal khat ciat in zong mate, pilna sangkah ta leng, a sangkah mi hi ta leng, a nu le pa, a kim a pam panin ah bangci panpih thei ding, bangci dan a en tavuan nei hiam cih tua teng, a huam kim ding hi teng kho ing. Next slide. Tua hi in ah a masa in ah i gen mah bangin ah Kawlgam hih a အခြေခံပညာရေး tawh kisai kumpi in bang tawh hong pia hiam cih, en khia ni. A အခြေခံပညာရေး tawh kisai pen i vekpi in i theihkhiat ahi, i theihsa hi mate. A အခြေခံပညာ sang pan a hong piak om hi. Hehpihna tawh, slide te vekpi in hong kilangsak lel ve, sianpi kei leh. Tua hi in ah, tua lakah kumpi in den a i cih mah bangin ah, a အခြေခံပညာရေး tawh kisai pen mi khempeuh in i ngah ding hong deihsak ahih manin ah, free education a hong hihsak hi. Inah sang peuhmah siaten sum dong thei lo hi. Tua pen sum a don uh le pen kikhia thei hi. Ahi hang inah den ciang kikum pha ni inah, tua bek tham lo inah, tua bek tham lo inah kumpi in mate hi, muladan penyai tawh kisai pen, mate maneya cia hih nuam. A hih nuam hang tua enforcement a ding pen a dang tampi tak kisam. Tate sang kha lote bang cih ding. Tua kei leh tate sang khak theihna dia en bang panpihna pia ding mate. Sangsap la lo cih bek hi lo a bang cihna panpihna pia ding cih. Tua kumpi in sem zo nai lo ahih ciang inah tua pen a kisem zo nai lo suak hi. Tua hi inah Kawlgam sungah hih a cikan penyai sungah sang pen a tuamtuam om inah i theihsa mah bangin muladan, aledan, athetan mate. Tua bek tham lo inah mulun, tue caung, khue caung cih dan mate. Sang pen a cini ah, a hun zui a, a cini ah mate. A kikhan toto om hi. Ahi hang inah kumpi inah tua teng khempeuh pen tun a hih theih zaun mate, a uniform theih nading. Bang hang hiam cih leh sang khat sungah, tue sang ahih leh bang benefit seng pia ding, khue sang ahih leh bang benefit seng pia ding cih dan a. A tua tu ciang inah, nawngkai mate, tuatna nawngkai. Sang pawlkhat ah, sang naupang le siamah thu pen hoih khol lo. Ahi hang sang pawlkhat ah ca pen a sang naupangte sang mah siamahte tamzaw cih dan khong om thei mate. Tua ahih ciang inah kumpi in tua bang teng a hih theih nading inah hih, tu laitak ah sang nam tuamtuamte uh pen a ki uniform thei ding a hanciam laitak uh hi cih zong gen nuam ing. Tua inah hih pen mainstream a mate, i vekpi a i theih kim thu hi. Tua hi inah a nuai a pen bang hiam cih leh non formal cih mate. Caung pianpa penyai cih thu hi. Caung pianpa penyai pen, ei Zogam bangah Thantlang lamah om cih thei. Hih pen sang peuhmah na a kah thei lote. Kum tam khin inah, muladan penyai a ngah nuam kikte cih bang mate. Tuate in nasep hun, sang kah hun hi lo a, pongman sang kah dan a hi lo a, kum 2 sunga hih a cikan penyai pen a sep, muladan penyai pen a ngah theihna dia kivaihawm hi. Inah, bang ci dia. En tu laitak pen muladan penyai pen kum 4 ahi ve maw. Kum 4, tu ngei dan tawh hi leh kum 5. Tua tung khempeuh pen amau, kum 2 sunga sin dia bawl uh inah level 1, level 2 hi uh hi. Inah tua sunga zong hih pen a haksatte, a haksa zaw deuhte mate, tuate a dia kivaihawm ahih man inah, life skill tuamtuam mate, tua ciang ni pinya le tamui tuamtuam zong, tua teng union inah hel uh hi. Tua bek tham lo inah kumpi inah hih muladan pen a hih khit uh ciang inah, aledan zong, aledan caung pianpa penyai aledan zong amau, pilot a na hi uh hi inah, tu kum a mate, a pilot pen a man hi. Tu laitak evaluation a kihih lai ding tak hi. Inah, hihte pen, caung pianpa penyai a, muladan i kah khit teh, amau certificate hong pia ding tua tawh, i ut leh aledan formal sangah laiphi ding inah, kizom kik thei hi. Tua mah bang inah hih aledante zong amau bang ci leh, a team hat piu le ma dong pia inah, tua tawh, a thetan a kikah thei dingin kivaihawm hi cih hong theisak nuam ing. Ahi hang inah, ei Zogam sungah bang Pasian hehpihna ci bilbel ding hiam. Caung pianpa pen mi tam lo khol lo dan hi. Bang hang hiam cih leh, gam mun tuamtuamte sang dan inah bang nasep ding om khol lo i cia mate. Naupang pen a hih leh, a hih theih nak leh nu le paten zong sang kikhak sawm hamtang aite. Hih Thantlang ah bang ko pai laitakin mate, muladan a hih uh ciang bang sang naupang ngah hak zawzen. A ngah sunsunte neu pen bang ci dia, a pualam mi lo khin tai cia sang pongman a laisima, hih sang kah ding pen a thau dah ciang ta. Ci dan om hi ci ang gen nuam ing. Tua in, next slide. Tua khit ciang inah kumpi inah hih dena formal school bang le hih a cikan pinya caung pongman caungte khit, non formal education khit ciang inah bang nam hong pia hiam cih leh high school, THS cih mate technical high school cihte hong vaihawm uh hi. Inah, Kawlgam sungah tu laitak inah, sang 35 om inah Zogam ah, Mindat le Tedim ah om hi. Hihte pen tua i kumpi, tu nunga i kumpi sung pana bang ci dia, a tet a tu in kiguh hi nidang a, a omsa hi inah, kisisak ci di hiam mate. Hi inah tu nunga i kumpi in tet tu in kipan hi inah, tu inah tu laitaka i kumpi in zong ana tet tu in sawm mahmah thu khat hi. Hih tangah bang kisin hiam cih leh, amau pen hih academic subject mate, Manglai, Kawllai, Maths tawh khit ciangin ah Physics, Chemistry te sin uh hi. Tua Physics, Chemistry te sin uh hi. Tua bek tham lo in ah technical subject mate, nasep theih nadingin ah subject te zong sin uh hi. Hi in ah hih tangah ka an mah bangin ah amau pen stipend kipia hi. Stipend kipia tawh khit ciangin ah hih sang pan ah a ong, a sang on zaw deuh ten pen GTI kah thei hi. Bang hang a sang on zaw deuh ten GTI kah thei hi ci ka hiam cih leh, i pen tan 10 tawh kikim a kituat lo ahih ciangin, pongman hih pan ah a ong pongman ten pen hih higher education mate, a sin mi pen i kah nop leh amau tan 10 a phi kikul hi. Ahi hangin ah tu laitak hih tawh kisai zong, a tetun ding tawh kisai zong reform bawl ding ka kingaihsut uh ciangin, ka kikup uh ciangin mate, hih tawh kisai ta un a lai hi. နည်းပညာနဲ့ သက်မွေးပညာဦးစီးဌာန in ah hih pen အခြေခံပညာရေး အထက်တန်းကျောင်း tawh kikim ding a i vaihawm ding cih zong thu khat in kingaihsun hi. Tua bek tham lo in ah tu laitak a hih tangah technical subject te a piak lak uh pen bangci den, numeite uk theih ding tam lo khol lo. In ah tua ahih manin ah a course te pen bangci a diversification ci in ah numeite sep theih ding. Hih နည်းပညာနဲ့ သက်မွေး tawh kisai numeite sep theih ding. Business stream ahi zongin ah, puankhu i cih dan mate, numeite uk theih ding khong zong piak dingin kingaihsut laitak hi. Next slide. Tua hi in ah hih teng pen, tua kong gen teng thum pen Kawl kumpi in ah, Kawlgam အခြေခံပညာရေး a dia a sepkhiat mate, a sepkhiat thu hi. In ah tu laitak in ah hih a sepkhiat teng lakah bangci dia kikhelna a bawl thute gen ni. Kikhelna a bawl ding a, hih သင်ယူညှိုးနွမ်း tawh kisai pen nungah zong sianu Dr. Dun Sin Man in hong gen khin. Tua bek tham lo in ah KG tawh kisai zong siamah San Lun in ah bangci early childhood education pen bangzah takin thupi hiam cih hong gen khin hi. Tua hi in ah, tua teng ken hong gen nawn kei ning. Ahi hangin ah kong gen nop khat ah bang hiam cih leh, hih KG cih pen Kawlgam sungah hih early childhood education pen mi tampi takin ngah lo ahih manin ah, kumpi in mi tampi takin a ngah theih nang a vaihawm hi. Tua hi in ah compulsory hi lo hi. KG na kah lo hang zong na kum uh a cin leh kum 6 ahih leh grade 1 kikah thei hi. Tua hi in ah nungah sianu nong gen khin mah bangin ah, hih te, tua i system pen KG plus 5-4-3 kici in ah, 2023 ciangin ah i roll out pen man ding mate. Tua hi in ah tu laitakin ah သင်ယူညှိုးနွမ်း kikhel i cih ciang, i bang i deihna hiam cih leh, sang naupangte in ah bangci dia, i system lui a mate, lai pum lon ngah cih bang hi lo. Amau ngaihsut tawmna tawh, ngaihsut tawmna nei ding. Tua bek tham lo in ah hih i laisimte pen a pualam ah bangci kizat theih ding cih pen i focus mahmah thu hi. Tua hi in ah local curriculum cih om in ah, hih pen zong ei Zogam ahi zong hih တိုင်းရင်းသား gam, တိုင်းရင်းသား deuhte pawl in mate i deih hi in ah, tu laitakin ah ei Zogam ahi leh hih Zolai sinna ahi zongin ah, i Zogam tawh kisai ပထဝီသမိုင်း bang mia mate i hilh nopte i hilh theih nading a hong kivaihawmsak hi. Ahi hangin ah tu laitak lawlaw se in ah kumpi in ah bang hih tawh kisai bang support pia hiam cih leh, amau sia mate, kha khat 30,000 hong cialsak cih ciang bek hi phot in ah, mailam ah bangci taka sem thei ding cih, sep ding tampi tak om lai hi. Tua hi in ah pilna kikhel i cih ciangin ah သင်ယူညှိုးနွမ်း bek hi lo in ah, laihuanna ci ni ei pau in mate, assessment reform zong kibawl hi. Pilna assessment reform kibawl ciangin ah tu laitakin ah i သင်ယူညှိုးနွမ်း bek hi lo, i lai kisit dan mahmah zong phatsa a te pen ngaihsut kul lo a pum lot ngah, pum phi ding a kivaihawm hi. Tua hi in ah hih laiphina kikhelna sungah mate, ei sangkhan sungah laiphina, tua ciang khin ah hih sungah ka an mah bangin mate, khan sungah laiphina, tua ciang sang level a laiphina ahi zongin ah, tua khit ciang hih national sample assessment tawh kisai reform hih nadingin ah a kikup laitak hi in ah, tu in ah draft policy mate khat kisuah in ah, tua pen mai kal sung bang consultation a kihih ding hi. A deihna pen i laiphite pen sangnaupangte lai bangzah ngah cih sit ding bek hi lo. In ah hih laihuanna tungtawn in ah i system bangci dan a improve thei ding. Mate, tua bek tham lo, i laiphi pen i nisim nuntakna, i laisinte pen bangci zat theih ding cih, tua reform ding a kibawl nuam hi. Hih pen zong a mimal a laiphi ding mate, a sem ding. Tua khit ciangin ah hih lai test item a ding, sia siamah tampite i zong, sia siamahte a manager dingte i capacity building ding zong tampi nasep tampi om hi. Tua khit ciangin ah hih pilna kikhelna tawh i kigen ciangin ah, curriculum bek hi lo, assessment bek hi lo in ah, sia siamahte mate, account theng phaw ding, hong semkhia ding sia siamahte hi. Tua ciangin ah i sia siamahte bangci dan a hih kikhelna pen hong semkhia thei ding hiam cih a vaihawm uh ciangin ah, tu laitakin ah Kawlgam ah Pinyai College ten mate, Pinyai College ten a ledan le muladan siamah ding hong thohkhia uh hi. Tua hi in ah Pinyai Tekatu ten pen a thetdan siamah ding hong thohkhia uh hi. Tua hong thohkhiatna sungah hih Tenyunyunan tawh a kikhel mah bangin amau a zong a tenyunyunan uh zong khel kul ding. Tua bek tham lo nidangin ah i Pinyai College pen kum 2 hi. Kum 2 ahih teh siamahte pen diploma bek ngah uh hi. Diploma bek ngah uh ahih teh amau pen buai khat mate a ngah nading uh a, uiza tek pan maw, tua kei leh a dang khat mate a sin beh uh kul ahih manin ah, siamahte zong hih degree mate, siamah tawh kisai degree a ngah theih nadingin ah ci-in ah, tu kum in ah kipan in ah, Pinyai College te kum 4 a kihi hi. Tua bek tham lo in ah ei Kawlgam sungah hih sia siamah tawh kisai pen bang hiam cih leh, bangci dia, teacher training system om ngiat lo. A kisam banga kumpite in policy banga kihi. Tua hi in ah bang in service tawh pre service, i pre service a ci i dana, i Pinyai College te, Pinyai Tekatu te bel thu khat ci phial ni. In ah in service sungah bang mate, sia siamahte i professional development a ding bangmah pongman sep theih nading om lo ahih manin ah, tua tawh kisai sia siamahte in a laite uh kikum ding, a lai hilh zia ding uh kiging ding, a thei zawte in a thei lo zawte hilh ding ci dan a, tua dan a ngaihsutna om ahih manin ah, tua dan mate hih Kawlpau in ah sinsem a piat suan sang yim yim mai ci-in ah, tua pen sang a sin ah a sep theih nading dong tua zong kivaihawm hi. Tua bek tham lo in ah bang a om lai hiam cih leh, hih Teacher Competency Standard Framework ci mate, TCSF ci-in ah, sia siamahte a pilna uh, a theihna uh mate, tua muladan sang siamahte in ah bang ciang thei hiam cih a theih theih nading un ah, en zong bang a standard khat uh i tatmat kul hi mate. Tun i siamahte pen a thei zong tampi om, a thei lo zong om. Tua hi ciangin ah tua banga standard tatmat ding kivaihawm in ah, tun pen hih TCSF tawh kisai beginner teacher ci mate, sia sem cil ta dingin ah, standard pen ki validate khin hi. A deihna pen bang hiam cih leh, Kawlgam ah sia siamah a sem cil ten muladan a sem. Tawmkha experience a ngah pian ciang a ledan a thetdan ci-in ah, hih a nuai a a kisam pen, a thupi pen, sangkah cil pen dingte pen bangci experience nei lote kisemsak den kei hi. Tua ahih manin ah a gelna uh a bat leh pen hih teacher management system ah, siamahte pen amau muladan specialization hi ziau ding, middle school specialization hi ziau ding in ah, bangci dia, tua dan a muladan siamahte pen lepia a ya thu tu ko lo, amau i mula mupia sung mah mate, level 1, level 2, level 3 ci dan a om ding a kingaihsun hi. Tua hi in ah ka hun bel bei hin den. In ah, tua hi in ah, tua khit ciangin ah hih management tawh kisai ah, kikhelna thu i gen ciangin ah, den a i ci dan tenyunyunan om ding, sisi kei phetchin om ding, sia siamahte i suan sang ye om ding. Tua khit ciangin ah sang mahmah kibangci vaihawm hiam, sang ah bangci kivaihawm hiam mate, sang i khantoh nading ah bangteng kisem hiam cih leh, den a sia siamahte i standard i gen mah bangin ah, sang i quality standard framework ci-in ah tua zong kisuaikhia hi. Tua pen draft lai hi in ah, tua a deihna in bang hiam cih leh, hih sangte pen bang standard nei cih, i sang pan, i sang i standard pen bang nei, tua tungtawn in ah en sang khantoh nading bang sem thei ding cih i deihna hi. Tu laitakin ah Kawlgam, kumpi le World Bank in ah kipawl in ah school improvement plan ci mate, school grant pia in. Tua school grant pen mawk zatsak ci bang lo in ah amau improvement plan suaisak. Tua ကျောင်း ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေး စီမံကိန်း suaisak. Tua tungtawn in ah hi a sang i, individual sang i khantoh nading pen bangci sep ding ci a, a bang a sep laitak uh hi. Next slide. Tua hi leh a tawpna mate, ei mimal khat ciat in ah bangci hih kikhelna sungah en mimal khat ciat in bangci tavuan nei, bangci pavuan thei ding cih kikum ni. A masa pen in ah hih ပညာရေးဥပဒေte tawh kisai, မူဝါဒte tawh kisai public consultation pen om zaw hi. I phawk zong i phawk ta kei zongin mate, bangci dia i deih zah in ah a functional kei zongin om den hi. Tuate ah pen bangci dia lungkia lo a, ei i thupi i sak, ei i kisapna a omte pen bangci dia a vaihawmte zak theih nading a i awte i khan kul hi, i pavuan kul hi. Tua khit ciangin ah tun bel hot lo nai kei in mate, federal education zong kikum ding. Tua sungah tu laitakin ah hih school management khong nu le pate, veng bangci upate mate, community i pavuan theihna pen ka သင်ရိုးညွှန်းတမ်း ah amau influence thei nai lo hi. Ahi hangin ah hih federal hong om ciangin ah en သင်ရိုးညွှန်းတမ်း ah zong influence thei ding, sang i ဘဏ္ဍာစီမံခန့်ခွဲမှု ah zong influence thei ding cih thu om hi. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah kumpi in ah bang sem hiam cih leh hih PTA mate, Parents Teacher Education ci, kei theihna ciang a bang hih PTA pen a functional pawl, bangci dia na a sem takpi pawl khat om hi. Hih Zangkong sung mah zong sang sia lawmte om in ah, amau, ama a sang siapinu i bangci dia mun piakna hang a, sang siapinu i ukna hang a hih မိဘဆရာ အသင်းte i mate, bangci dia a khankana pen ong lian mahmah in ah, amau pen denai cih dan in ah sang in ah sum dong thei lo hi. Ahi hangin ah nu le pate, bang vengte, sum neite mate, sang ah kaikhawm in ah, sang ah hih teng kisam ung, sang ah hih cih leng hoih ding hi. Amau mahmah mate vaihawmsak, amau mahmah mun pia in ah, tua hi leh pen sum, sang in ah a sum pen amau don kul a, nu le paten hih kisam hi hang, sang in hih hoih huai hi cih dan in ah amau ong pavuan hi. Tua bek tham lo in ah hih bang le Board of Trustee cih zong om in ah, tua pen zong tua dan mah body hi. Tua bek tham lo in ah School Council cih om hi. Hih pen a tamzaw pen sang naupangte kihelna hi in ah, sang naupangte in ah bangci dia amau i nisim a laisin ciang bek hi lo in ah, sang sungah makaih zia a sepkhiat nading rolepi tak hi in ah, tua pen, tua sung pen ah zong nu le pate hi ta leh, ei mimal khat ciat in hi ta leh, sang naupangte kiangah mate, no bangci nasep na hi uh hiam cih dan mate, tha i piak ding, tua dan, tua dan zong kisem thei hi. Tua kei gen ka lawmnu khat bangin bangci gen hiam cih leh, amau sang naupangte in pen hih sang council sungah sang i siangtho nading, sang i khantoh nading a sep bek tham lo in ah, sang naupangte kudai makaihsan amau panpih in ah, sang a bang activity hih nuam, kimawlna ahi zongin ah mate, tua hi kei leh pawi tuamtuam, tua hi kei leh hih ဗဟုသုတ sharing hih nading event tuamtuam amau organize sak hi. Sia siamahte in panpih hi. Tua pen sang naupangte bangci dia i makaihna tawh kisai mun i piak theih ding thu hi. Tua hi in ah a huamin gen leng tuni a i gen teng pen kumpi in ei teng bang, ei mimal khat ciat mate, bang teng hong pia hiam, kumpi hong piaksa bang teng om hiam. Tua lakah en mimal khat ciat in ah sang naupang a neite hi ta leh, veng le kim, community pan mate en bang teng semkhia thei hiam cih tua teng a kitheisak hi ni. In ah tuni a ka hun cawkha ing in ah, tua hong maisak un, tua bek tham lo in ah, hih pasal tanute zong lungdam cih gen nuam ing. Vai tuamtuam hangin ah, vai tuamtuam hangin ah mate, ka pa ding tei cia lo. Tua khit ciang ka confirm uh ciang zong kei amau cih dan a ken zui zo lo hi mah ta se leng. Mate, numei khat hih tuni a a pau ding lakah numei khat a pa ding uh deihsak lua ahih man, lungduai takin hong ngak uh hi. Tua ahih manin ah amau tungah zong lungdam ko nuam ing.